Hi, my name is Beatrice. I stay at Area 18. I'm 21 years old and I'm waitress. Thank you. Thupi la Beatrice Chabwera linalowa manda pa 29 Novembala kwawo kwa amayi ake kumene ndi kuchilinde kumeneko ndi ku Lilongwe. Koma nkhani yayikulu ndi kumazifunsa funso lakuti kodi Beatrice ndi ndani? Bwanji mundilole kuti tiyankhule mawu akuti Beatrice anabadwa pa 8 January mchaka cha 2004 ndipo iyeyo wasiya mwana wang'ono. Nsikana uyo anapezeka ataphedwa tsiku lapa 28 September ndipo uwo unali mmawa kwambiri ku Area 49. Koma nkhani yayikulu imene ili mma social media ndi yakuti kodi Beatrice Chabwera analakwa chani nanga iyeyo moyo wake ndi otani, anapanga maudani otani kuti mpakana afike pomuchosera moyo. Ikamatha video ya msiku lalero tikhala titaona nkhani ngati zimenezi. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Chiutandi lingalitu la kukora kanira walimchanja kutofwira paraise tikusingisiwa. Malemu Beatrice asanayambe ntchito kumene ankagwira kufikira imfa yake, amagwiranso kumalo ena ake amene anachokako kamba kakusamvesesana ndi inzake ogwira ntchito amene adamupeza kumeneko. Kubwera kwake kunagwedeza chitetezo kwa nzakeyo makamaka wachisikana amene ankaganiza kuti mwina abwana ake akudyerera maso pa iye potengera kuti iyeyo anali kale pa ubwenzi ndi bwanayo. Kumaloko anagwirako ntchito kwa miyezi ingapo kufikira mmene ataona kuti zinthu sizili bwino ndi nzakeyo. Atasiya ntchito anapeza ntchito ina ku Area 49 ndipo iyi inali ntchito yogulisa madiresi aukwati ndipo ntchitoyi anayamba mwezi omwe uno pa 5 Novembala. Ziwanitu kuti zifukwa zimene anasiyira ntchito kumalo kumene ankagwira kuja anafotokozera anthu ena ndipo pa 27 Novembala abwana ake anamuyitana kuti akawathandize kupinda ma wedding dress ndipo anafika mapasti 2 ya masana. Atawathandiza kupinda madresi, Beatrice ananyamuka ndipo iyi inali nthawi ya 6:15 madzulo ndipo anamupasa ndalama yokwana 5,000 kuti apangire transport kupita kumene amakhala ndipo iyeyo anafika ku nyumba kwawo andi sanalankhulanenso ndi abwana ake. Beatrice ali ku nyumba kwa abwana ake amene panopa ndi amimba kapena tilankhule kuti panopa ndi oyembekezera ndipo ndi miyezi yokwana 8. Mayi ake amene amakhala ku Mtandire anamuimbira foni kuti iwowo sakupeza bwino ndipo akuyenereka kuti apite ku nyumba. Beatrice ananena kuti amayi yanga ndi attention seeker, akangomva mthupi pang'ono amafuna ndipite ndipo ine sindipita. Apatu nkuti anzake atamuyimbiranso kuti apite out ndipo anawawuza kuti akaweruka apita kumeneko. Atafika kwawo anakonzeka kuti akakumane ndi anzake apite out monga mmadziwa ino asikana ndipo ali ku nyumba komweko mayi yake anayimbanso foni kumuwuza kuti sakupeza bwino apite ku nyumba. Pofuna kupewa kupita ku Mtandire anawuza mayi yake kuti bwana ake amuyitananso komatu apa nkuti akupita kukakumana ndi azinzake aja. Akanadziwa kuti kuli zotani ndikukhulupirira kuti Beatrice akanakhonza kupita ku nyumba kwa mayi yake
chifukwa apapa sizinatheke. Kufotokoza kwa alonda apafupi ndi pomwe anatayidwa akuti anaona galimoto yakuda patali ndi pamene iwo amalondera ikuoneka kuti ikusisa munthu, ndipo kukucha alondawa anayitana anzawo kuti akaone pamene galimoto inayima paja. Apatu pamene anapeza msikana owoneka kuti waphedwa, ndipo iyeyo alibe zovala, ali chibadwire. Thupi lake linaoneka kuti anakandidwa komanso kulumidwa, kusonyeza kuti panali kulimbana kapena kuti ndewu ndi munthu wina kapena gulu la anthu. Ndewu yolumana imachitika kwambiri makamaka pakati pa asikana kapena bambo ndi mzimayi. Beatrice akaweruka amakhalanso ndi nthawi yocheza ndi azinzake, makamaka malo omwera, malo azisangalalo komanso anzake pa nthawi imene akucheza. Hi, my name is Beatrice. I stay at area 18. I'm 21 years old and I'm waitress. Thank you. Kumuvula zovala anachita pofuna kubisa umboni umene udasala pa zovala zake. Nkhaniyi ndiyopweteka kwambiri, koma tiyeni tilankhulenso kuti nkhaniyi ndiyophweka kwambiri kuziwa anthu amene achita izi, maka poziwa azinzake amene adatengana nawo usiku umenewo kupita kunja, komanso anthu amene adayimbirana nawo foni usiku umenewo. Tiyeni tikumbukire kuti nthawi zambiri ku zimene zimabweresa nkhani zokhuzana ndi kuphana ngati izi zimakhala nkhani yokhuzana ndi chikondi cha pandalama kapena kubwenzera mangawa ena ake. Mayi ake a Beatrice anamuyimbirapo foni ndikumuwuza kuti mwana wanga ndikudwala, bwera uzandione. Iyeyo anasankha kuwauza mayi ake kuti akufuna apite out. Iyeyo anasankha kuwauza mayi ake kuti abwana ake amuyitananso ku ntchito, ndicho linga chokuti athawe kukakumana ndi mayi ake. Uko anasankha kuti akufuna akakumane ndi azinzake, anthu amene ankaganiza ngati ndi anthu amene akakhale otetezeka, akakhala comfortable, akakhala ndi moyo wamphamvu, akakhala otetezeka. Ndipo malipoti akuonesa kuti apolisi amanga kale anthu okwana 6 amene akuganiziridwa kuti ndi amene adapha Beatrice. Iyeyo chaka chake chobadwa ndikukhala chaka cha 2004, ndipo kubadwa pa 8 January ndikuzamwalira pa 27 Novembala mu chaka cha 2025. Watisiya iyeyo ali ndi zaka zokwana 21, ndipo wasiya mwana ali wang'ono. Mzimu wa Beatrice chabwera use mumtendere. Ndingolankhula kuti pepani pepani pepani. Dzina langa ndine Sam Mavita, ndipo uthenga umene ndangomaliza kuwerengawo ndi umene udachitidwa post pa Kondwani Kachamba Nkhwira. Iyenso anachita kutenga pa page ya Gerard Kampanikitsa. Dzina langa ndine Sam Mavita. As I said, ngati mwayikonda video please chitani subscribe. Bye.